CCN in nan kut kan in tlaih hna. Thawngpang chimnak kan van ngei ṭhan hna lai. Falam khuapawng kahdohnak ah sac ralkap pakhat a thi. Chin ramkulh Falam khua pawng ah May ni 33 chun suimilam 12 le minute 32 hrawng ah sac ralkap duty aa chawkmi hna le CNO, CNDF ralkap kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralkap pakhat a thi i CNDF ralkap lei him tein hnu an tolh kho tiah theih a si. Sac ralkap kahmi meithal kuan nih Dawrhlun sang um tualchung mi kum sarih ngakchia pakhat a ke ah a khen i hliam a tuar tiah theih a si. KIA ralbawi ngan Lieutenant General Ar Khong Lum thin cancer in mual a liam. Kachin Independent Army KIA ralbawi ngan Lieutenant General Ar Khong Lum kum 62 cu May ni 33 zanlei suimilam 6 hrawng ah thin cancer in a nunnak a liam tiah theih a si. 1988 ah KIA ah a rak lut i Chief of Staff rian a ṭuan cuahmah lio ah a nunnak a liam hi a si. Kan i lawm, kan i tong ṭhan.